Suama llulla maqayllamanta llapanchik qhawarqankichik wawqillaykuna panikuna chayaramuchkanchik Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 25 agosto killa 25 agosto killapi tarikullachkanchik wawqillaykuna panchillaykuna horanchikpa horanchikpas ya son 8:06 de la noche, 8:06 de la noche de la mañana lunes qallaykullachkanchik riki musuq punchawta taytanchikpa sutinpi riki hatun hatun rimakuylla kaypiña kachkan rimariyninchik programanchik wawqichallaykuna kunan punchawpa nishu llaki willakuykuna chayamuchkan kay rimarisunchik kunan punchaw paqarin rimasunchik kay pinchosmanta rimasunchik pinchosmanta kunanpiqa chayaykusunchik pachata wakiqkunapi comentachkachunku ña kayqa maqtacha comentasqaña kachkan kay paqarinlla tupasunchik paqarin rimasunchik pinchosmanta pinchospi kay alcalde riki mana ruwachkan nichkanku total chayman paqarin rimaswan con calma paciencia paqarin porque hamuchkanña chay audiencia audiencia hamuchkan chay tupachisunchik kaw minchachus audiencia kachkan 27 28 chayamusunchik kunan riki kay sachakuy willakuy chayamun norte bueno kaykullanchikta riki ahora sí Limapa wawqillaykuna mana Limallapichu sino lliw llama huchanchikpi nortemanta hasta surkama qayna punchaw chay famoso chay Tana nisqan Tana Oriana ninchu chay hamurun riki hinaspa lliw sachakuyta aparamanchik llaqtanchikkunapipas parakuna wayra parakuna chikchi parakuna y kunan kaynapipas kay lamar quchapapas lapukuynin kay alto urqu lawkunamanñataq lastakuna mana lliwchamanchu mana parejochachu sino chaypi wakpi pawa pawata y riki qayna nirqanchik riki nishutam lapukuykun kay ola nispa hinaspapas kay Chimbotepa wawqillaykuna Chimbotepi kay barco kuchakunatapas kay challwananku buquichakunatapas lliw lliw imata kay wayra aparun wawqillaykuna panchallaykuna. Chayna riki wawqillaykuna panchallaykuna lliw kay buquichakunatapas lliw kaynata lliw mastarusqa lamar qucha patanpi ari kay watachkaq incluso napas marinopas wañukullan marinopas wañukullan watachkaspa este buquita riki chay oleaje apananpaq watachkaspa wañukullan y watasakuna wata watachaykunanku lamar qucha patanpim kachkan rumikuna sallukuna chay lapupa imaynam na kachaykunki latata o imatapas altomanta botellatapas pampam chayaspa challukurunqam chayna riki lamar qucha aparispa pam challurqa y achka kay fotokuna kachkan kay buquichakuna challurqusqa manaña valiñachu karqa total ya motorchallantam rikuchaspa nisqanpi nishu ola riki aparun hinaspa lliw chay raqchi rumikunawan chuqaparun cuantiosas pérdidas materiales nispaqa bullanchikpas astawanraqta cuantiosas pérdidas materiales wawqillaykuna pallaykuna kay norte lawpi riki kay sasachakuywan principalmente kay Chimbote nisqanpi mana chayllachu sino este también pérdida humana también marinopas wichikuykun bien chay nichkan riki si bien no hubo víctimas ni heridos karunmi víctimas mana Chimbotepiqa mana pero huk lawpimi karun riki chay wañukuy riki. Manas Chimbotepiqa antes pipas wañurusqachu. chay ahí mismo riki kayna qallaykamuptin lliw buquinkuta dejaspanku lliw wasinkuman ripuchakusqaku buquillankutaña travisearon wawqillaykuna pallaykuna kaynata ruwarun rikaw chaymi lluqsirimun riki comunicado oficial wawqichallaykuna panichallaykuna. Mari mari programallanchikmi nichkarqanchik paqarinmi rimasunchik mamallay imataq chay ruwarun paqarin rimasunchik kay Vinchos alcaldemanta Vinchos municipionchikmanta así que ya willanakuchkaychik ya paqarin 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 ya sin falta. Pipas invitado hamuyta munankichik llaqtaru algún autoridad no autoridadkunaq manataq hamuyta munanqakuchu rantirachikunku lliw alcalde rantirun oposiciontapas. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq kay accidente tránsito wawqillay panchallay kay vía Socos nisqanpi rika Socos chaypi huk camión riki mastakurusqayta qaqayna camión riki fresata zanahoriata apaq mastarukusqa wawqillaykuna pallaykuna frenonsi riki vaciakurusqa chay camionpi hinaspa riki camionetachatapas chocarullasqa. Chayniki nin chofer willakuspan frenoymiki vaciakurun bajadachanman hinatin mana hapiyta atirunichu chay camioneta chaywan chocaruniku antes riki chayllapi mastakururqa wawqillaykuna pallaykuna chayllapi mastakururqa nin riki ari kay camioneta antes allinmanta hamusqa pero igual chocarun igual chocarun wawqillaykuna pallaykuna chaypi riki kay camionetapi tawa runakuna risqa huk mama chaymanta iskay wawankuna y chofer riki y kay Vía Los Libertadores sector Chunyaq nisqanpa pasakurun. Más willakuy wawqilla más accidentes mamallay mama kaypas kay Vía Los Libertadores wak Ojoyo lawpi kunan tarde kay kilómetro 243 250 chaypi riki huk wañukuy karun y isqunñataq kirisqa tarikunku. Huk wañukuy llaqta masinchik Vinchino warmi ninku. Chay pasakurun wawqillaykuna Vía Los Libertadores nisqan wak Ojoyo lawpi chaymansi riki kay Centro Salud Ojoyo nisqanmanta pawallanku antes Ojoyopi kan sereno rika chay serenopas apurawmansi motuchanman sillakuspan pasallasqa y chunka pasajeroyuq chay minivan riki wawqillaykuna pallaykuna purirqa chunka pasajeroyuq y chay riki chay puytikurun wawqillaykuna pallaykuna puytikurun incluso kaypi kachkanchusmi video a ver si es chayman tupaq videochu kay videota churaramunipas mamallayman panta imarusunpas amaya. A ver churayusunchik dónde está este chaychusmi imataq chay ruwakun achachallawya imamanchus sillakurunpas. Ahorita vamos a nuevamente vamos a poner el video qawachaykunchikpaq. Ahí está este Vía Los Libertadores. Muere un ocupante, otros resultan heridos nispa publicaykaramun rikaw. Panchalay. Ahí está, a ver, ahí está. Justamente el video rikaw ña editasqaña, pero igual. Exceso velocidad nin riki Limamanta riki hamullarqa chay velocidadwan riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver. Pasakurun kay Ojoyo lawpi accidente de tránsito panichalay. Más accidente, más accidentes. Kayqa Huancaray nisqanpiña wawqillaykuna pallaykuna Huancaray lawpi riki mototaxi ripukusqa riki qaqata waqtata ripukusqa pay chaypi riki wañukullan chay motochayqa. Chaymanta riki efectivos de la Policía Nacional Perú Huancaray paykuna riki pasallasqaku qhawachaykunku chaysi kasqa riki Torito Vallaj chay chayna riki oh chayna ayricha porque kan riki ayrichankuna oh achka claseman ayrichakuna riki kan oh asqa riki kay ñuqanchik lawpiqa Torito Vallajlla riki oh costa lawpiñataqmi Ajopi chay Honda chay igual yunkapiñataqmi chay huk mas Volvo hina sutinpi chaypaq chay riki aw entonces kay ñuqanchik lawpiñataqmi kay Torito riki Torito. Chaypi wañukullan riki chay moto apaq tayta Artemio Romero Aroni, 47 años, natural de comunidad de Chumpallwa. Ari chay pasakurqa riki wawqillaykuna pallaykuna qayna punchaw más o menos 8 de la noche, 8 de la noche chayraq chay chaymi chayraq willakuy chayamuchkan punchawchu tuta. Wawqillaykuna pallaykuna kay accidente pasakura kay justo programa kachkarqanchik accidente pasakuchkarqa kay sector Cahuayna, centro poblado Los Ángeles, distrito de Huancaray, chay mototaxi qaqata ripur antes riki chay uralawpi kasqa chay genual o genial chay sachakuna y chaysi harkaramusqa mana chayqa ukuta ripukunman karqa ninku riki wawqillaykuna y kayqa maytaq maytaq chay Huancaray Andahuaylas law wawqillaykuna Andahuaylas kay accidente pasakurqa chay riki ña autoridadkuna riki coordinaykunku hinaspa riki levantamiento de cadáver nisqanta riki ninku hinaspataq riki justamente chay dosaje etílico nisqantapas riki ruwanqaku porque quizá sinkapas aparqa motocha chay puytikurun riki sinka kaspaq imapaq chaykuna necesario porque chay SOATpaqmi wawqillaykuna pallaykuna SOAT ninqa sinkam apasqa ah ya no damos SOAT ya entierro ya no ya ninqamiki manam sanuchalla aparqaqa ha sido accidente ah chaqa SOAT niki chay pampanakuna nimun chaypaqmi chay wawqillaykuna panichallaykuna riki kay pasakurun kay Andahuaylas lawpi kay accidente más accidente kay wayllaypiña kay norte lawpiña wawqillaykuna pallaykuna chofer copiloto riki carron wana ankallarusqa wawqillaykuna ankallarusqa ankallarutin riki kay camioneta ankallarutin choferpas chaynataq compañaqninpas chaypi riki uraysinqam quedarusqaku kay carretera Canta wayllay wawqillaykuna wak Cerro de Pasco nisqanpi riki aw chay Canta riki wak napi costa law Lima law Pasco Pasco lawñataq wayllay riki aw chaypi kay kilómetro 50 vía Canta wayllay nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna kay sachakuy pasakurun antes mana wañuy kanchu sanuchallas kachkanku kirisqalla riki kirisqalla mancharisqa y kirisqalla y daños materiales kay camioneta riki kayna waqtanaruspa riki kayna tikrakuruspan siempre ñatusqa kachkan riki wawqillaykuna ñatusqa kachkan. Mari mari wawqillaykuna pallaykuna mari mari chayñataq riki qayna punchaw nirqanchik qayna punchaw riki kay moto taxichapi wawqillaykuna motochapi mana moto taxichapi sino moto moto tipo ima ninkum chayta moto tipo eléctrico pero tipo bueno chay una moderno motochakuna riki chay motocha richkarqa hinachkaptin wawqillaykuna pallaykuna qayna punchaw riki mana sarurusqa kunan velakunku wawqilla velakuchkanku kunan chay kimsa riki maman abuelan y warma wañukun kay warma riki kay Fruebelpi yachasqa riki estudiasqa wawqilla mana yachanchu estudiasqa chaypi riki kunan kay velakuchkanku velakusqanku kay riki fotota churaykaramunku chay vía evitamiento chay namanña chay zoológico kachkan Totorilla chayman chayachaykamunanpaq faltachkarqa mana horachapirqa kachkarqa yaqa ñam curvaman cercamuchkarqaña riki. Curvaman cercamuchkaptin riki camioneta riki karumanta muyukuykuspa seu seqakuykuspa wawqillaykuna pallaykuna aparullan riki kay panichallanchikta moton apachkaqta mamantapas apasqataq warmatapas apasqataq chay hawan pasarun de frente chocaron. Campo kachkanqa mana carrilninta purikuspan chayta ruran riki wawqillaykuna pallaykuna kay kay camioneta riki hinaspa chinkarun pero ichaqa ña placan riqsisqaña dueñonpas ña riqsisqaña policías kanman kasqa ichaqa warmallas apasqa 16 watayuq payman tumpachkanku y paykuna riki kay justicia nisqanta riki mañakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. A ver, uyariykullasunchik. Bueno, estamos en una tragedia en la ciudad de Ayacucho, Perú. Allí tenemos en vivo y en directo, ahí tenemos la familia Barbosa. Ante todo el sentir del pésame correspondiente. Es una desgracia. ¿Qué decir a la población en general? ¿Qué ha pasado? A mi mamá la han matado un auto, un camión, una camioneta. ¿Sabe algo de No, esa no persona? Sabemos nada, no se ha ido a la fuga, no sabemos nada, la justicia no hace nada, no hacen nada para que esté preso ese señor, ¿no? Porque ha dejado, ha matado a tres, ¿no? A mi mamá, a mi sobrino y a mi hermano. Lo que yo quiero es justicia para ellos, ¿no? Y quiero que lo agarren a ese señor, ¿no? Lo que ha hecho de todas esas cosas. Es lo que yo estoy pidiendo, justicia. La para mi fiscalía ya tiene Ya, ya tiene la identificado. Sí, ya hemos ido a poner la denuncia, todo, a la fiscal, todo. Y algo que la policía sigue el investigamiento Ahí creo correspondiente. que ellos se están tapando. Están tapándose. Sí, se están tapando uno y a otro. No quieren ir, no quieren sacar las cámaras, nada, ¿no? Hasta el, Aquí es un retraso. Perdón, caballero. ¿Qué tal? Aproximadamente a qué hora fue el suceso correspondiente en vía evitamiento de la ciudad de Huamanga, Así es, Ayacucho. Así es, el día 23 de este mes a las 9:15 de la noche aproximadamente. ¿Qué decir? ¿Algo sabe la fiscal? ¿Ya se ha acercado referente La a este fiscal caso? Está pendiente de todo. ¿Sabe qué fiscal sabe. es? Sí, Su nombre es Noemí. Noemí. Noemí, pero su apellido no tengo. ¿Qué te dice la Policía Nacional? La policía hasta ahorita no se pronuncia. No sé, parece como si estuviera algo en la otra contraparte, quizás escuchamos rumores que están poniendo abogados, ¿no? Y por ahí de repente pueden manipular, porque han ido a la morgue, todo. Entonces nosotros tenemos pruebas con fundamento del dosaje etílico de mi sobrina, la que está manejando. Ya. O sea, no está, tiene cero alcohol, o sea, Negativo. Negativo. Entonces, el señor ha invadido el carril. Sí, las imágenes son Así fuertes. es. Sí, ya El salió, señor ya. ha estado mareado, ha estado borracho. ¿Por qué? Porque tenemos pruebas donde ha estado tomando y también tenemos pruebas. Después del accidente que ha habido, ese señor se ha ido vuelta a tomar otra vez a otro lado. ¿Entiende? Entonces, lo que queremos nosotros es justicia y que este caso no se archive, así como muchos casos que han pasado, que han quedado archivados, que por X motivos, no queremos que mañana haya un caso cerrado, no. Queremos justicia para mi hermana, para mi sobrina y para mi sobrinito que ha fallecido. Ese señor no puede estar libre por las calles. Ese señor no puede, porque tiene dinero, no quiere decir que ya va a hacer lo que quiere o pagar por ahí, no sé. Acostumbrado, dice, Está ya está acostumbrado a acostumbrado, hacer ya. ese tema, Paga ¿no? la fiscal, Porque todo. sus vecinos mismos comentan que ese señor, o sea, no es la primera vez. A veces saca su arma, a veces en su camioneta se bulla, o sea, como quien Ya dice, tiene un antecedente. Ya tiene tiene. antecedentes, ya tiene antecedentes. O sea, ese señor no puede estar libre, divulgando por las calles y perjudicando a las personas inocentes, ¿no? Chocándolas, atropellándolas, matándolas y como si nada pasara. No, nosotros, como les digo, toda la familia queremos justicia. Queremos que la policía ponga presión. Ahora la policía dice que están esperando, que han puesto una notificación en la empresa para que la empresa se pronuncie. O sea, ellos están esperando que la empresa se pronuncie. Y no es así, pues, la policía tiene que obligarlo, obligar a la empresa que se pronuncie o mandar, no sé, policías para que pongan la investigación, pues, concreta, ¿no? Investiguen a fondo. Y no puede decirme, le hemos mandado una notificación y de ahí se va a pronunciar la empresa. Pero no es así. ¿Qué empresa estamos hablando? Bueno, la verdad no lo tengo el nombre, se me fue porque le tenía los documentos en la mano. ¿Que el vehículo era de una empresa? El vehículo es de una empresa. Privado. Privado. Ahora, hay otra cosa. El señor que ha atropellado, han venido unos abogados de la empresa a decir que ese señor no es. Entonces, si no es, ¿por qué está fugado? O sea, no hay lógica. ¿Por qué no está inhabido? Inhabido. Entonces, ahora dicen que no, que ha sido un chibolo, un chiquillo, o sea, están tapando. Están tapando, o sea, hay algo detrás de eso. Hay algo detrás de eso, ¿no? Y eso, como nosotros ahorita estamos ocupados en el funeral, no tenemos tiempo para las cosas legales, entonces porque están aprovechando ese momento ellos, por la otra contraparte, para manipular pruebas, manipular, no sé, instituciones, no sé. Esperemos que la fiscal se pronuncie también y por favor que haga justicia. Yo sé que la fiscal es muy recta, que haga justicia y por favor meta presión a la policía, porque la policía, como le digo, hasta ahorita no se pronuncia, amigo. ¿Qué decir a la población en general? Porque este es un hecho grave que se mira, una persona se escapa. Las imágenes son muy hirientes a la susceptibilidad nacional e internacional. Así ¿Qué es. decir a la población? ¿Qué pedir? ¿Van a tener un plantón en el Poder Judicial? Así es, Vamos a así hacer es. Vamos a plantón. hacer un plantón para pedir justicia por nuestros familiares. Ayacucho está de luto ahorita. Exactamente, Ayacucho señor. está de luto porque las personas que han muerto, mi familia, han sido unas personas muy honorables, muy conocidas por parte de todos los pobladores de acá y han sido muy queridas, ¿no? Entonces, todas las personas de Ayacucho nos van a acompañar a un plantón. De repente el día de mañana estamos coordinando todo eso. Estamos mañana. ¿Cuándo va a ser el entierro? Disculpa. Antes que Mañana vamos a enterrar a mi hermano. En este momento estamos en Huascaura. En Huascaura, así es. Se va a enterrar en Huascaura. En Huascaura. Pero estamos viendo la posibilidad de que el momento de su entierro vamos a ir antes, por después, por después, previa coordinación, hacer un plantón. Yo creo que la población no es ajena, claro, ajena a este dolor porque que se mira, esas cosas no pueden quedar impunes, amigo, porque puede pasar mañana, pasado vuelta, y ese sujeto va a seguir matándose, y como si nada, porque tiene plata en esta. O sea, hay que... ¿Cómo se llama ese responsable de la camioneta? El nombre lo tiene, el nombre del conductor. ¿Tienes la mano? Bueno. Bueno, se me fue, no tengo los documentos, ya, pero... Claro, lo importante es que la fiscalía ya comenzó la denuncia correspondiente, ya salió en su portal. Es, ya tenemos los videos, cámaras de seguridad han visto la foto también, ha habido un acercamiento de la camioneta cuando ya pasó el accidente, han visto la foto, y a base de esa foto han salido las publicaciones. Claro. ¿Qué decir? Quiero justicia para mi mamá y para mi hermana y para mi sobrino, porque me arrebataron a mis tres familiares que yo he tenido nada más. No tenemos aquí, no tenemos a nadie, solamente hemos sido los tres, mi mamá, mi hermana y mi hermano y mi hijo. Él es mi hijo, que se ha criado también con mi mamá, incluso han estado ellos dos, mi hijo también va a hablar. La verdad, ¿qué le diría, por favor? Yo solamente quiero pedir justicia para mi tía, para mi primo y para mi abuelo, porque no es justo, mira, que pase esto, siendo personas inocentes, mi primo un futuro por delante, tenía muchas cosas planeadas y mira, le arrebataron todo eso, solamente pido justicia. Justicia en la ciudad. ¿Qué decir? Buenas tardes. Yo solamente pediría justicia. Se van tres generaciones ahí. Tres generaciones. Tres generaciones. Y lamentablemente se van tres de las personas que más amo en mi vida. Gracias. Ese es un dolor que nadie, Irreparable. Nadie va a devolver a mi papá, a mi hermano, a mi sobrino, no. Nadie. Gracias, muy amable. Wawqillaykuna pallaykuna llakiypaq kay testimonio ayllukunapaq abuela, maman, wawan wañukunriki mana allin wañukuypi, sino kay accidente tránsito nisqanpi sinka risqa kaypi uyarichkani claro y claro sinka rinman kasqa chay sinka rispan chay sarurun hinaspa pasakun escapakun hinaspapas huk lawpi tumasqaraq porque riqsisqa ña riqsisqaña chay runa. Aquí está su foto, fotontawan churaykusunchikña. Ahí está, kaymi paymi kay. Ahí está. Imam sutin? Isaías Morton, a ver, Mormontoy Mesco, prófugo de la justicia, paymi chay wañuchiq kachkan. Ahí está, su camioneta. Así que es Isaías Mormontoy Mesco, paysi kanman kasqa policía y chay carros pertenecesqa empresaman, una empresa privada y empresa suyachkanku pronunciamientonta. Kunanqa nichkanku warmachallas 16 watachayuqllas warmachallas manejasqa, pero en realidad haypanqaku riki warmawan tumpachkanku imaynanpi porque warma mana riki yaykunqachu uchku wasimanqa. Posiblemente yaykunqa riki tayta mamapa supervisión nisqanman Limap kaspi riki chay warmakunapa kananman riki apanmanku, pero chaypis cumpliykuspaqa ya iskay watallas faltachkan riki 16, 17, 18. Entonces chay wañuymanta riki, wañuymanta carcelmanta chay wañuchisqanmanta pagana riki y carcelmanta escapayta munachkan kay wiraqocha hinaspan riki kay wañurachin wawqillaykuna panaykuna. Y ña nichkani ya acostumbraño chay cincas carrota manejan siempre sarukacharin hasta armayuqsi policías kanman riqsinakunku ña abogadowanñas purikuchkanku paykunaqa paykunaraq abogadoyuq o sea chay wañuchiq chay accidente ruraq payraq abogado contratakaram hinaspa riki chay manipulación de ima nin chay información wawqillaykuna pallaykuna chayta ruwachkanku manipulación de información. Kunan kay panchallanchikta riki mamantinta wawachantinta velachkanku kay Huascaurapi nin wawqillaykuna Huascaurapi yachaqsi kanman kasqa riki chaynaqa ay maskasunchik kay wiraqochapi pikuna riqsikullankichik. Ahí está foto. Claro. Bien, wawqichallay panichallay mas rimari kay programanchikpi mas rimari chayñataq riki kay norte lawpis nina rawray kakuchkan mamallay mama tinqa chaypi mañakuchkanku autoridadkunata llaqtamanpas hayparunqa ruparunqa nispa riki wawqichallay panichallay. No, ahí está, este incendio forestal nisqan no. Nisyu qusni waqay llaqta cercan, pay llaqta cercan wawqillaykuna pallaykuna mana huklawchu kaypi yana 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 waka huqarikamuchkan incendio forestal. No sé imataywa kañachkanku porque algo kañachkanku riki llantakunatachu imataywa yana yana y chaysi riki chay nina ruparikurunman kasqa wawqillaykuna pallaykuna chayna nichkanku riki kay pasakuchkan Oxapampa la ojalá autoridadkuna pasaspanku chayta riki manaraq mirarichkaptin manaraq mirarichkaptin amachaykullanmanku riki masta mirarunqa hinaspa huk hawaqniqllapiraqchusmi rupachkan yana yana yantatachu pachatachu imata wak yana yanayta kañachkanku petroleotachu no sé. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chayñataq riki kay noticias nacionales nisqamanta rimasunchik hinaspa kay mama Betsy Chávez ña rimarqanchik ña paymanta hinaspa riki ninchik wawqillaykuna pallaykuna de que ñas testamentontapas ruwakurunña ña nirqanchikña testamentontapas ña ruwakurunña amam ruwapiq pampuwankichikchu Tacna llaqtaymanmi apawankichik chaypim pampuwankichik nispa chaypi rimarun. Despidikurachu imaynaya porque despidikunanpaq solicitakurqa chay SOM nisqanpi tayta mamanmanta aviakunanpaq. Paymi nichkan riki sichun wañuymanña hayparullawanqa hinaptinqa aman chay resucitacionkunata ruwawankichikchu manañam chayta munanichu. Wañuchakunaytam dejawankichik yanqañataq chay wañuy patanpi hakaykachachkaptiy qamkuna salvasunchikraq auxiliasunchik nispa auxiliawachkankichikman nispa chay testamentota ruwakuykun rikaw. Ya abogadoymi ya ayayta apanqa Tacnaman nispa kañaykuwanqa y ya chaypi wañukusaqña nispa wawqillaykuna pallaykuna nin rikaw chaynata nin wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal, qué tal kay asunto wawqillaykuna pallaykuna tumpa ima niswantaq pinsanapaq hina riki pinsanapaq hina porque mana chay sufrimientota aguantanñachu mana chay sufrimientota aguantanñachu riki llumpayta maqachkanku llumpay chay violación sexualkunapas kansi chay ukupi total si wawqillaykuna pallaykuna hinaptin chaykunata manaña aguantanñachu mana willakunchu mana willakunchu riki violarqakuchu imaynaya, porque chaypis kanmi ninmi, posiblemente violamarqaku, pero amam willakunkichu nispa riki nirqaku riki wawqillaykuna pallaykuna riki aw. Entonces ya está, nichkan riki kunan último willakuyman hina INPE nichkan riki aw, INPE kimsa punchawpiqa manam kimsa punchaw nichkanchu, payqa nichkanmi en wañukunqañam paqarin mincha ninmi. Sí, wañukunqañam paqarin mincha, riesgo de muerte tras 3 días de huelga de hambre sin agua, huelga total. Arí, kimsa punchawña anki qayna punchaw nichkarqaku ña mikuchachkanñam, ñam namanña justo desmayatin aparqaku naman riki aw clínicaman, chaypim riki mikucharunña, mallicharunña mikuychata, ña huelga de hambreta ñam saqirunña nispa INPE kusisqaraq chay willakamuchkarqa riki aw. Pero kunan ima ninñataq, no, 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 3 días ñam chay yarqaymanta kachkan, manam yakutapas upyanchu. Riesgo de muertepim kachkan. Hinalla kay siguen hinatin paqarin mincha wañukunqa nichkan wawqillaykuna pallaykuna y kaqay kachkan comunicado, comunicado del INPE. Riesgo de morir en días. Porque paqway mana yakuta upyanqachu, mikuyta mikunqachu hinaspaqa kimsa o pichqa punchawpas wañukunman. Ña kimsa punchawña pasaron atinqa, iskay punchawllaña faltachkan. Aquí está comunicado, kaypi manichkanta consentimiento de información. Yo, Betsy Chávez, Betsy, Eli, Betsy, Betsabe Chávez Chino, identificado con DNI tal, declaro de manera libre, voluntaria y consciente he tomado la decisión de iniciar de manera de mantener una huelga de hambre absoluta que implica no recibir alimentos ni líquidos por ningún vía, ni siquiera suero. El médico de EP me ha informado de manera clara y comprensible que la falta de ingesta de agua puede ocasionar falla renal, alteraciones graves de electrolitos, alteraciones de conciencia, trastornos cardiovasculares y muerte en un plazo aproximadamente entre 3 y 5 días, o sea, ña kimsa punchawña. Entonces, cualquier momento se puede morir Betsy Chávez. La ausencia de ingesta de alimentos acelera la desnutrición, pérdida de masa muscular y un deterioro multisistémico. Existe alto riesgo de fallecimiento. Si mantengo esta decisión, declaro que comprenda este riesgo y así rechazo de manera expresa cualquier intento de hidratación, alimentación, reanimación o traslado forzoso a un hospital. Asimismo, solicito que se me brinde únicamente medidas de acompañamiento y alivio de síntomas, cuidados paliativos, siempre con respeto a mi dignidad. En consecuencia, se firma en plena capacidad mental, sin coacción alguna, siendo expresa mi haciendo expresión de mi autonomía y libre decisión. Chorrillos, 25 de agosto, kunan punchaw kayta Penal anexo Mujeres Chorrillos, firma del paciente, firma del médico. Aquí está del médico, creo, médico, ahí está. Entonces, 3 a 5 días, no dice, mana, pero total, mana yakuta upyaspa riki, pero imaynalla puntata, chay Bibliapi nichkan, ayunaqku 40 días, ¿no? Sin ingerir alimentos. Mana mikuyta, mikuyta yakuchallatachu upyaqku, imaynata chay ayunankupas. Ayuno seco rurakuchkan, ñuqa nini ayuno, huelgata. en realidad riki como protesta wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. INPE confirma está en riesgo de morir en días. Ña confirmaykamunña INPE wawqillaykuna pallaykuna. Waqtachanman chay rimaychata churaykusunchik. Ahí está. Eso es. INPE confirma Betsy Chávez está en riesgo de morir en días. Wawqillaykuna panchallaykuna cualquier momento mama Betsy Chávez wañukunqa. Manaña kay carcelpi kayta aguantanñachu. Hinaspa riki ya ese ya es un suicidio, pues no, suicidio. Kayta autoridadkuna qhawakunqa. Juez fiscal qhawakunqa. Hinachiki cárcel ukupi wañukunqapas, Chaytachiki suyachkanku, ella va a salir como imaninkun chay mártir. Mártir. Microta cuidachinchik. Ajá, va a ser mártir. De esta democracia corrupta. Llumpayta panyanku riki achkam videokuna lluqsimurqa imaynata pero wakmantaq mana rimankuchu wak panyarusqakuchus nispalla qhawaq kani audienciaman chay lluqsimuq uyankuna quyuy quyuy sutilla sutilla kunkankuna kay qhasquchankuna kayna tumpa qalaniqcham kay qhasquchan kunka uraychankuna riki a veces tumpa más libre niqchakuna chay pachanku riki kan paykunapaqa warmikunapaqa chaypi sutilla notakurqa imaynataq quyu wichiykurachu imaynataq chayqa bueno para mana pipas rimaqchu hinaptin mana ñuqapas rimaqchu kani riki ¿qué habrá pasado nispa qhawaq kani o nachu maqa imachkankupaschá nispataq hukpiqa rimaq kani chaymantañam denunciakun riki kayna maqakunkum kaynakunku waknakunkum este favores sexuales chaykunata mañakunku abogadoykiwan parlanaykipaqpas ya favor sexualmi kan mana chayqa abogadoykiwan manam parlankichu entonces tukuy chaykuna sufrimiento riki y chayta denunciakururqa hinaptin astawan maqarqaku astawan hinalla masta denuncia astawan riki wawqillaykuna pallaykuna hinaptin kunanqa huelga de hambreman achka kutitan churakun hinaspa kunan ultimopiqa ya huelga de hambre total cero. Aquí está abogado Paul Noblecilla. Paul Noblecilla kaypi kachkan chaytawan churachaykusunchik uranman publicamusqankuta, ahí está, abogado Paul Publicilla. En 3 días de vida, INPE lo confirma. Mártir de esta democracia corrupta kanqa wawqillaykuna pallaykuna wañurachiptinkuqa. A ver kay cárcel ukupi, ay achkaqa cárcel ukupi wañunku riki wañuchinku chayqa yachasqa riki pero payqa riki manan sentenciasqaraqchu simplemente chay prisión preventivayuqllam kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari masta rimarinanchik karqa kay politicamanta deqachaykusunchik mas kunanqa rimarisunchik chay elecciones regionales municipales, no, elecciones generales nacionales chaymantaraq mana regional municipalmanta. Confirmado wawqillaykuna pallaykuna kay wiraquchakuna ña renunciarunña. Alcalde metropolitano de Lima, alcalde de la Municipalidad Metropolitana de Lima, tayta Rafael López Aliaga ña renunciarunña. Acuña, plata como cancha, paypas renunciarunña. Gobernador regional de Cusco, Werner Salcedo, paypas renunciarunña. Otro, Wilfredo Oscorima, gobernador regional de Ayacucho, paypas renunciarunña. Así que manaña Wilfredo Oscorima, gobernador regional de Ayacucho ñacho, ña renunciarunña. Qatiqninñam, vicegobernadora mama Tania payñam kachkan gobernador regional ninchik wawqillaykuna pallaykuna, así que desde ahora ya no hay gobernador Huayqui. Algo raro wawqillaykuna pallaykuna que gobernador regional Ayacucho kunan renunciaron. Porque manaraqmi kay renunciaqa alcaldeman riqkunapaqchu, nitaq gobernadorman riqkunapaqchu. Entonces seguramente este Huayqui tiene propuesta para ir como candidato presidencial o vicepresidencial, o hukninpiqa como senador o diputado, igual gobernador regional del Cusco. Mientras Acuña yachanchikña kunan gobernador regional de La Libertad, payqa riki partidon rinqa presidenciaman riki wawqillaykuna pallaykuna, va a ir como presidente, candidato, payqa nichkanñam ñuqaqa kani el mejor gobernador del mundo, del Perú. Ah, nisparaqmi Rafael López Aliaga nichkan pinsachaykuspan, pero pay atipakuspan nirqa, chay municipioman atipakuspan nirqa, imatan? Ñuqaqa gobernador regional o alcalde yaykuspaqa manam renunciasaqchu hasta tukunaykaman, pero chaymantaqa último hikutaykurqaku pinsachaykusaqraq, pinsachaykusaq chaymantaqa está renunciado. Ah, está el Huayqui ha renunciado wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya kay 12 de octubre fecha límite, manaraq chay 12 de octubre chayachkanchikchu, kachkanchik agostollapiraq. Agosto. Pero agostopas tukuruchkanña. Septiembre, octubre, falta un mesecito, un mesecito, septiembre ya, pero octubre que una semana ya se fue ya. Entonces, chay Huayqui, a ver, imamansi lanzakunqa. Porque manaña riki wichqarunku chay reelección nisqantami wichqarunku hinatin kay iskay gobernadorkuna mana riki kimsa kimsa gobernadorkuna tanto anki kay Acuñaqa manam reeleccionman riyta munarqachu, pay presidenciamanmi atipakurqa. Pero kay iskay gobernadorkunaq reeleccionmanmi rinan karqa, mana paykunachu, sino más maskuna kachkanku riki. Chaymanta wawqillaykuna pallaykuna, chaymanta kay congresistakuna yachasqanchik hina leyta ruwakuykunku campañata ruwakunankupaq, aw. Chaytam nin kay Jurado Nacional de Elecciones. Neutralidad electoralmi kanan. Manam chay congresistakuna chayta kasunchu hinaspa leytapas rurakuykunku. Hinalla congresista kaspanku hinalla aw campañata ruwanankupaq. ¿Ah? Y chaymi kay Jurado Nacional de Elecciones niykaramun principio de neutralidad es obligatorio para todas las autoridades elegidas por voto popular. Sichum voto popularwan akllasqa kanki, obligatorio chay neutralidad kanan. Pitaq akllasqa karqa voto popularwan? Congresistas. Así que, señores congresistas, chay ley ruwakusqaykichik mana valinchu. Jurado Nacional de Eleccionespaqa. Jurado Nacional de Eleccionesqa cumplichinqas nichkan riki. Así como para funcionarios y servidores del Estado sin excepción. No, yo soy congresista, yo me hago mi propio ley para no renunciar. No, no pasan eso, dice para Jurado Nacional de Elecciones. Allinmi Jurado Nacional de Elecciones. Chayta riki qarituchakuykuspa, allinta sapinchakuykuspa, allinta wiqawta wataykuspa respetachiychik. Jurado Nacional Elecciones imaynanpitaq kayta rimarimun, porque Pleno del Congreso aprobaykunku kay congresistakuna o kay legisladorkuna hinalla legislador legislacionninpi kana, o sea hinalla congresista kayninkupi casting campaña ruwanankupaq. ¿Ah? Luego que Pleno de Congreso aprobara kaypinchik, mistiykusunchik. Luego de que Congreso aprobara la propuesta que permite a legisladores expresar y defender posición política o partidaria. Manas chay campañata ruwanachu Congresopiqa ni ima institución pública ukupipas. Si quieres hacer tu campaña, renuncianayki hinaspayki ripuchakunayki hinaspa chay campañapi dedicakunayki. Pero ñam riki APRA, por ejemplo, Congreso ukupi campañata rurasqa, chaypis ña haypasqaña. Pero si no hay apristas en el Congreso, bueno, pues paykuna chayman risqaku riki aw. Mediante comunicado, organismo autónomo nichkaq riki aw, ñuqaykum rector del sistema electoral kaniku, chaynaqa garantianikum kay voluntad popular nisqanta. Chaynaqa lliw respetaychik principio de neutralidad nisqanta nispa Jurado Nacional de Elecciones wawqillaykuna pallaykuna niykaramun. Y chaymi rimachkan kay artículo 31 de la Constitución Política del Perú y de cumplimiento obligatorio para todas las autoridades elegidas por voto popular. Chayna nichkan riki kay artículo 31 de la Constitución Política del Perú nisqanpi riki. Wawqillaykuna panchallaykuna. Así que entonces ahí tenemos el artículo, ¿no? Entonces kay artículota mana riki kay Congreso kuyuchisqakuraqchu riki aw? Manaraq kuyuchisqakuraqchu kay Congreso chay articulochata antes riki qunqacharusqaku. Hinaptinqa mana atinqakuchu anki Congreso ña leyta ruwakuykunña, no, nosotros podemos hacer nuestra campaña. Constitucionmi respetanaqa niykun wawqillaykuna pallaykuna. Allinmi qhari allin qharim kachkasqaku kay Jurado Nacional de Eleccionespi kaqkuna. Kaypi nichkan mandato constitucional dispone específicamente la neutralidad durante proceso electoral. Chayqa ley orgánica de eleccionespim kachkan y reglamento del Jurado Nacional de Elecciones chaypim kachkan, manam Congreso munasqanta ley ruwakuykuypichu. Kaywanqa chaqay congresitakunata allintam wawqillaykuna rurarun. Así que chay reeleccionman riq congresistakuna renuncianankum wawqillaykuna pallaykuna. Porque paykuna riki congresista kaspalla hina eleccionman riyta munarqaku. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, paykuna nichkan kay Jurado Nacional de Elecciones chayta ñuqaykuq cumplichaykachisaqkum nispa. Allinmi. Chayñataq partido de Pedro Castillo, mamallay mama Pedro Castillopapas partidon qispirunña, pero mana kay namanqa rinqachu kay kay elecciones generales, chaymanqa mana rinqachu. Ima chay elecciones generales? Presidente, vicepresidente y congresistas akllanapaqmi chay elecciones generales. Yachasqanchik hina wataman hamuchkan iskay eleccionmi. Tanto elecciones generales, chaynataq hamuchkantaq elecciones regionales y municipales. Alcaldenchikkunatapas gobernador regionalkunatapas wataman akllachasunña, ma. Kay punchawkunapi full campaña kakuchkanqa riki aw. Ñuqallaymanña votawaychik nispa correkachachkanqaku wawqillaykuna pallaykuna. Octubre chay chaypichusmi karunqa, chay chaypi ña lanzaykamunqaña Jurado Nacional de Elecciones cualquier momento fechata y chay punchaw ya wichqakuykunqa plazotapas hurquykamunqaku. Kaqayriki aw partido de Pedro Castillo qispirunña rurachkanikum nirqa abrillapaq riki qispiyta deberqa. Pero kunanqa riki como ña partidon kachkanña kay elecciones generalespaq ña alianzata ruwanmanña y mientras que alcaldepaqñataq riki ña presentanmankuña, y es posible. Y hamuq eleccionpaqqa ya listochaña riki partidontinña suyanqaku ya preparado wawqillaykuna pallaykuna. Imam kasqa sutin sombrerocham karaqa kay napaqa kay Castillopa partidonpaqa. Pero imataq pasakurun chay sombrerochatamiki observarusqaku riki wawqillaykuna pallaykuna hinaptinmi kunanqa cucharacha. Cucharacham chay simboluchan kay tayta Castillopa. Aku ruquchantam ruquchayuq manachu purirqa hinaptin chay ruquchan mana kachayarqachu. Tinmi chay ruquchata churarqa hinaptin riki Jurado Nacional de Elecciones observaron imaynam ruquchataqa churakurunkiqa nispa riki. A propósito chayta riki observarqaku riki kunanqa ya es cucharita. Pero chaqaya ñiki ya lograronña inscripción el Jurado Nacional de Elecciones ña inscribisqaña. Entonces ya participanmanña kay hamuq o elecciones regionales municipal, pero mana presidenciapaq mana. Y hinalla riki kay partido alianzata ruwaykuspan participanqa riki hukaqninwan riki aunque ña kachkanña riki alianza ruwasqaña nispa nichkanku riki Chayñata wawqillaykuna pallaykuna ya está alianza de Alfonso López Chau Chau niykurun chau chau nispa wawqillaykuna chau ripukusaq pasakullasaq nispa wawqillaykuna pallaykuna. Paykuna riki ruwaykurqaku huk alianzata riki wawqillaykuna alianza electoral Ahora Nación y Salvemos Perú nisqa chay iskay riki kachkan inscribisqa kay Jurado Nacional Eleccionespi. Chay alianzata riki imaya chay mana gustarunchu kay López Chauta seguramente riki ñuqayku proponeniku kayta kayta nispa chiki chay proposicionpi ñuqayku proponisaqku vicepresidenteta ñuqayku proponisaqku tantos candidatos tú tantos candidatos nispa chiki ninakurunku. Hinaptin wawqillaykuna pallaykuna mana gustarunchu López Chauta hinaspa riki rakinarun kaqlla kunanqa cada uno rinkunqaku. Cada uno ña kunanqa wawqillaykuna pallaykuna ya no hay alianza. Chay pichqa alianza karqan tawallaña wawqillaykuna tawallaña alianza. Chay wakqa alianzakunapas chiq imarunqapas así que López Chao, chao. Manañam ganawaqñachu, manañam atiwaqñachu kay ganayta yanqañam qam wiraqucha. Yanqañam. Chayñata riki hermano de Martín Vizcarra, Martín Vizcarrapa wawqinñas rinqa como candidato del partido de Vizcarra. Paymi kasqa riki Mario Vizcarra, pero con Mario Vizcarra no pasa nada tampoco. En vez de Mario Vizcarra rinman karqa chay premier nin riki chay Congreso harquysiq nin riki wawqillaykuna pallaykuna. Anchaymi miskirunman karqa. Sichu Mario Vizcarra rinqa con nombre de Vizcarra no pasa nada wawqillaykuna pallaykuna. Imayna haykayni chay Mario Vizcarra kakunpas. Pero chaqa nichkankuña riki listapi qawasunchik listapi porque kay proposicionllaraq kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna wawqiñas rinqa nispa riki wawqillaykuna panchallaykuna. A ver kay partitan tukuchaykuyta munachkani a ver kachkan achkasuraq mamallay mama. Chayñataq riki chaynallataq mamallay mama kaytaq ima chay Zelenskyqa yaykurunqa kaymanqa. Chaytaqa riki dejaykusunchik kaytaqa kaytaqa pasarunchikñamiki. Ahora sí, alcalde de Lima riki ña renunciarunña nichkarqanchik paysi riki contrataykurun militantes de Renovación Popular kunan chayñam pasakuchkan municipiokunapi kay gobierno regionalkunapipas. Campañapi yanapawanayki kaptinqa contrataykusayki nispa wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi 30 militantes de Renovación Popularta kunan llamkachichkan kay tayta a este a Aliaga. Aliaga wawqillaykuna pallaykuna. A ver, más rimari kay políticamanta rimachkanchik wawqillaykuna pallaykuna chaynataq as asllata rimasunchik porque supera a Keiko según encuestas nichkanku wawqillaykuna pallaykuna encuestakunapis porque ganachachkan Keikota. Hinas kunanqa kusisqaña kachkan está chino de risa chaysi kunan renunciaron riki justamente como alcalde de Municipalidad Metropolitana de Lima. Encuestapi riki kay porquita ganarachinku hasta Keikoqa qipachapiña porquis kachkan puntachapi Rafael López Aliaga. Pero ima allin rurasqanwantaq pay gananqa wawqillaykuna kay presidenciata ni Limallatapas atichkanchu. Chay punta, por ejemplo, chay Priale, chaytaqa riki chay punta alcalde ruwachirqa chayllata tukupachaykachin. Pero mana lliwtachu faltachkanraq, as tramollaña faltachakachanpas faltachkanraq. Chaysi kay porquipa. Chayqa riki punta proyectollata hapikuykuspan chayta ruwachkan igual. Achka proyectokunata hapikuykun punta proyectota hinaspan payqa chay ruwaruniñam ahí está Lima potencia mundial. Ni yakullatapas chayachichkanchu allillaqa llaqtan llaqtan payqa nirqa riki yakutam urqun urqun chayaykarachisaq nispa huk iskayman chayachaykachin nada más. A comedor popular manam pipas yarqaymantaqa kanqachu yanapasaqmi a comedorkunata wawqillaykuna más bien desatendichkan. ¿Ah? Tren Tarica, oh, tren con quería hacer un golazo con el tren. ¿Ah? Pero kunanqa mana renunciaronñami que manañan chay transporte comunicación atinqañchu pilayta chayta riki hikutaykurqa hasta logranankama nispa riki. Kay Ministerio de Transporte y Comunicaciones niykuron bueno chayna casopiqa hinatachiki chay tren purinanpaq riki ampliasunchik proyectochata ruwachaykusunchik porque chay rielkunam chaypi wakpi riki ya chay chakachankuna pakisqakamaña kachkan porque chay tren purinanqa rielchallantamiki hinaptin chay rielchakunañataqmiki chaka hawachallanpi rikaw chaka chakacha riki kayna riel sayaychalla rikachkan chaychankunas huk lawkunapi pakirqarinña hinaptin chay chakachan mana hapinqañachu hinaptinqa chay trenqa chay descarrilamiento nisqan o sea chay rielchanmanta lluqsirunman rikaw. Entonces chaykuna allichachinanpaq ña transporte y comunicaciones riki kay desde Chosica hasta Callao riki allichachinqa ña chay proyectota ruwaykunkuña pero mana ahí mismochallachu sino kimsa tawa pichqa watapi qispinqa riki según avanceman hina. Pero porque nirqa riki julio killachallapan julio killachallapan ahí mismo trenta apamustin chayamustin ahí mismo funcionachistin nirqa riki. Imaynama funcionanqaqa ni siquiera paraderollatapas ruwachinchu total. Wawqillaykuna pallaykuna chaynintin listuchallan suyanman karqa. Hinaspa riki ichaqa funcionachinmanña karqa riki aw. Ya basta un par de paraderos chaypi wakpi carro combina sayakuspa sayakuspa purichakunqa nispachik nirqa riki aw. Pero le salió cuadra pues wawqillaykuna último tren chayaramunña último tren. Chaqa nichkanchik chay trenpi total asientonkunapas lliki lliki kay cablenkunapas manas kanchu chay bisagrachankunapas lliwsi qiwipasqa total astawan perdisqatas aparamun kay ultimota. Pero imanintaq chaymanta municipal Metropol manam chayqa llullam chaqay chay república risqa riki chay reportaje ruraq yaqalla imanarunkupas wawqillaykuna pallaykuna reporterotapas. ¿Ah? Chayñataq partidos de APRA, Fuerza Popular, Perú Libre cuenta con rechazo de la población. Ah, llaqtas manaña munanñachu APRAta, Fuerza Popular y Perú Libretapas. Ahí está su fruto, wawqillaykuna pallaykuna. Así que Fuerza Popular paqa yachasqanchik hina riki awk mama Keikopaqa ñam riki oposición nin anti fujimorismo karunña riki achkaso, aunque 52 manta bajaronsi 48 man nichkanku. Claro, wakiq decepcionakurunku, aytapi Castillopas igualito la misma cosa, claro, imatam campañata ruwanqaku, contra campañata ruwanqaku hinaptinqa. Wakirin igual la derecha mismo, a ver Keiko mañata hinata yanapachaykusun nispa riki ya. 52% chay total oposición manta kunan 48, 46 chaynallaña kachkan oposición anti fujimorismo. Ah, Perú Libre igual está en lista waqlla de rechazo. Kaqaya, APRA 47% rechazo. Fuerza Popular 45% de rechazo, ya es 45 llaña kaypiqa bajaramusqaña 48 manta. Perú Libre 42% de rechazo, APP de Acuña 40% de rechazo. ¿Ah? Y 51% mana botonta akllanraqchu. Por lo tanto, kay 50% pi kachkan riki votokuna mayqin ganananpaqpas. Por lo tanto, yanqa chay Acuña plata como cancha yanqa wawqillaykuna pallaykuna atipakun. Yanqan chay renuncian hina chay gobernador regional kaynin tukuchaykunman. Ah, igual este, bueno, ankayna kaptinchik seguramente Renovación Popular subichkan rikaw. Mana Renovación Popularmanta chay rechazomantaqa rimanchu, pero APRA APRA yachasqanchik hina riki ñam chinkasqaña karqa, chaymantami APRA nunca muere nispa kaqlla rikurachimunku riki, pero APRAqa riki chay mala hierba, chay cáncer, otro peor que fujimorismo rikaw. Chaymi chinkasqaña karqa, chayta rikurachimunku kunanpaq, chaypis kunanlla chay APRAmanta rimasunchik. Tiempo aypachaykutinqa. Ah? Ay chayna riki wawqillaykuna pallaykuna, ahí está rechazo popular. Ah? No quieren en el próximo congreso a Keiko, a Acuña, a Lápiz. Así que adiós lapicitos, lapicitonchik kachkarqa, kay Huamangapi, kay Rodolfo, Rodolfo sigue todavía con su lapicito, eterno lapicito, así que ya, Rodolfo, ya. Anqañam lapizchata qatichakunki, mejor huktaña qatichakuy. Ahí está de Castillo ya tiene su partido. Ah, así que Fuerza Popular, chao. APP, chao. Perú Libre, chao. Kunanmi chinkanqa chay partidokuna, wawqillakuna, pallakuna. Aquí está, pues, su participación próximas elecciones. Kaymi chay encuesta. Pitaq kay encuestata ruraykamun? Kay último encuesta kay Ipsos ruraykamun, wawqillaykuna, pallaykuna. Chaypim kay kachkan rikaw. Ah, rechazo total kay kimsan partidopaq. Aquí está. Keiko Fujimori, Perú Libre, Acción Popular, Acuña, Somos Perú, Rafael, Renovación Popular, ah, no, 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 Renovación Popular, kay urachapera kachkan, 13% de rechazo, ahí también, ¿ah? Kayqa riki, encuestapi kachkan wawqillaykuna, pallaykuna, ¿qué partidos integran mesa directiva del Congreso? Ah, chayña, mesa directiva del Congreso, kay, mama. Entonces, esto es el rechazo, kaypi kachkan. ¿Ah? Mastaña, manaña chaytaqa masta comentasunñachu porque tiempo mana haypuwanchikchu. Entonces, como hasta par de minutitos más, par de minutitos más, tukuchaykusunchik kay rimayta. Apra ukupis wawqillaykuna peleakuchkanku, peleo Apra ukupi entre Velázquez Quesquén y otros. Problema kachkan riki chay afiliación ninkupi wawqillaykuna, pallaykuna. Porque apramiki kaqlla chayra qillqakurun. Ah, hinaptin nichkarqanchik riki, fábrica de firmas mi kakurun, bueno, ima partidokunapas kan, Vizcarra también, chaysi riki. Kay Jurado Nacional de Elecciones desafiliaron 11.000 militantes wawqillaykuna del APRA. Y chay desafiliación kachkan Velázquez Quesquén. Chay quejakuchkan wawqillaykuna imaynama aprachallaytaqa chinka chinkichikqa ñuqallaytapas desafiliaruwankichik. Ñuqam rinay karqa riki como candidato vicepresidentellapas. Porque chay Huiracocha Castillo, Jorge del Castillo payrinqa presidenciaman nichkanku riki. Aprapipas pelio kakuchkan wawqillaykuna, pallaykuna, pelio kakuchkan. Chaynata riki Kinyi Fujimori pay riki nin manañam kunanqa hermanaytapas manañam pani hayka pani kaptinpas manañam yanapasaqñachu ni mayqin partidotapas manañam yanqapas yanqa chay estadokunaman qispispay tiempoyta perdisaqñachu. Adiós al movimientos políticos, partidos políticos, ñuqa kunan samachakusaqmi nin wawqillaykuna, pallaykuna. Cumplinqachu imaynaya quizá panin riki engañarunqapas yapa, porque chaynata nirqa riki chay qarquruptinku. Fujimoripa congresistanmiki karqa riki, y kikinku pura chay peleaspanku chayqa qharianakurunku wawqillaykuna, pallaykuna. Y finalmente tukunanchik wawqillaykuna, ahí está cucharita del Pedro Castillo. Ah, cucharita de Pedro Castillo. Ah, kunan riki llapa prensa rimakuchkan kay Pedro Castillomanta partidunta rurakuykun warmin, churin, ahijadun, comadre, compadre. Y pero imaynata mana rimankuchu chaynamantaqa chay mama Boluartepa hermanonmantaqa, chay hermanonpas partidunta rurakuchkantaq. Imaynanpitaq mana rimankuchu wakiq partidokunamantaqa, Pedro Castillota eso riki maqtachata riki gustachkanku. Paytaqa kaqlla miskichikuchkanku llapa prensa kuti kutirispa ese Pedro Castillo ha hecho su partido, ha hecho su partido. Maqtata riki akaypaq akapakuchkanku wawqillaykuna, akapakuchkachunku. Hinay chay wañuchkachunku chay politicokunaqa hinallawanpas higadollawanpas. Kunan esoqa ripuchakullani pasachakullani wawqillaykuna, pallaykuna, ya son 9:10 de la noche. Paqarinkam tutamantakama.